O te toi alofa o te toi alofa mfatalo fatu Samoa le atunu pele le neitu la fiafi yoi malo le soifua falau malo malang manuia Samoa yoe ma totonu la auto auna ia faapena on tatou aulia fatasi le neitu la le aso ile anga le leai ma le alofa lo tatou tama o i langi. Fo i pele vi inga lo tatou tua, i mesiri ua saunia e lana fio, i lo soifua, ia ma le ola fata waa pari. Yoi. Au nei afiafi Samoa, o se afiafi e ese fo i langona, ia, o langona o le ata, o langona o le fiafia, ya, e mafua ona ato le tagata ona oni mea ua tutupu o mea ua vaai i ai o tō fonga ia ma pupula ia i o mata ya. A fai o ia vainga ua vaai i ai o tō fonga mo mata e le ngata e mauai le ata ia e wha o Sofia ai le fifia ai e iai fo i langona o le tangi ia ma le faanonoa i mea foi ua vaai ai o tau fonga ia ma o mata mata ia ia e faapena le soifuanga lea Samoa o lo e folau ai ma e malangai ia ma o savalivali ai ia ma o wola ia nei la tu la fiafi lo watunu pele ia tawia ina o faapea talofa lava o le Samoa se ese le pele i le fatua papari i la utou o ona le nei. Ai, walu le nei vai aso se iau o mai lava i le nei a fiafi i le tele o o lo faapena ona o lato momoli mai se fe au moa. O ia fe au o lo iai ma faafesiri i langono lo tātou atunu. Pari ie. O lea ele mea ua kupu. Ia Samoa maltulanga o lo iai le tātou faigapalota. O fesilia. Ma o iuia o langona o le atunu. Wa umanatu ai lo atunu pele. Se i toso fo i le tātou fala i nei e fiafi. Se avatu fo i se motu ngā afa ma se langona whataua o papali ia e mai se lava le au unanga faa tampo ua ai le polango. Ia se i tau ina tali ai. Le ngā lala o lo tātou atnuu ma le tāpua inga mamana o lo whai nei. Ia. O le fisiri. Bali. O whea e ua whai ai le tātou malo mtulanga e pei o nei. O lea e le mea utu. O le tari pari o kereiroa. Ia. Kere ilo para mele o kupu kako woku. Ya. O le pumoni le Samoa ma lau Fafo le fiafi nei. Ya. E Paul me o ilo e pari i le fiafi nei. I lana falongolongo o lana faitau o lana maitau. Ya. E le ngata o tusinga newspaper o lunga o televise. Fasalalau o lo faapea o na molitai mai ai. Langona o o lo faapea o na ave i ai le faamua le atunu mai. Sao tātou tutofi. Ia e paule le whaariliunga e pari o langona bo o mai le fiafi nei Samoa ma lau tāpua ina. So le e le fiadu e se ka malo le ma le nofoa o le Palemia. O le upumoni lea. O le makuare fiadu e se au kuira e pa Samoa e ma lau Fafo. Ele ngata ile ofisa malinufo le Palemia. Ma kaukia. Ma ole ulea o upu i le whari liunga i le maitau no nofo pari. I le ngona o Tuilaepa e pe ona whaalau biloa i lungo televise ina ua uma le whelo inga. Ia, ma le tātou Palemia whilwhilia. Le a fionga le sao whaapito.
fia me na au mi mta afa, i le aso nafi. Ia. E uila ele i whaafonga le tātou atunu ui se langona. O le afionga i le tamaitai Palemia filfilia o le tātou atunu. A o la ngona o Tuilaepa, wa mafuai da fiafili nei. Wa mafuai ona o manatu. Se ia watu fo i se motu ngā afa wa o te talitonu Samoa e le te tau. E le te tau ia te oe ma ule nei o na tātou nofo. Le anga o le tātou atunu. Ia. E le anga o le tātou atunu. O Samoa o le tātou tofi mai le atua. Al mafuanga le e whaos fiai. La ngona vai vai o le au ona ina ia alanga pea. Alanga pea. Ai, le i o tele se whaamtalanga pari i Samoa e malau whaafongfonga. I le nei e fiafi. I tūlanga e pei ona iei la ngona o le tamalo o le fiadu ese. Ma le nofoa o le Palemia o Samoa. Ai wau manatu lava se i taua ina o whaatepa. Samoa malau tāpua inga malau whaafonga i rea fiafili nei. I tūlanga e pei ona iei ia le solo pei ona tu whaatasia e le Hrpp malo latu te itai. I le asonga fua na se i mawai atu. Ioi. Pei lava o noutou whaafonga moutou sila mio i lungo o TV, o api o folinga, ma so se fsota inga Samoa e. E leo toi pō malai lau whaafonga le fiafili nei. Le anganga atoa na mafuai o na whai ia lea whaatasinga i le malai tia whau. Tasi ale ute. No lato whaupua ma mai ai le tala i le atunu ina ia faapefea na malanga atu malangolongo atu. O le solo file mu o wale tu pao tina ia e maise ia le tūlanga e pe ona iai le mta upu i le whaamasnonga. I le ono sui e pe ona fina wina e le Hrpp. O le tala papali i lea whaatasinga i lana mata ma lana maitau o lau whaitau. Io, i tūlanga uma e pe ona iei la ngono le atunu wo o mai ma o maitawina. E la ngona ai le whaanonoa. O le whaanonoanga o papali i, ona e fōlinga mai, ua au mai e Tuilaepa ma le Hrpp le i tu vai o tina. E avea o ni teufunga la au. Avea o ni la au kilisi masi. E tau ina mata iai. Ai o le matua i lei a mana ia ina. O le mea matautia lea. Leai sesi na a mana ia ina ia le tu pao tina. I lea wha moe moe. Na langona ai le wha no lo ulava wha tawa. I tūlanga e pei ona iai ia tina i le aso matamaita i o le tātou atunu. O esi le sila Samoa. Wana o tumua ma pule a mata mai lava i atu i da epa o latu langona na lau ngaina i le aso mawhitaua inga. Ua whapena ona le longo le lei i lau whaafofonga ma le whaalongolongo le au auna tūlanga e pei ona iai. I le wha moe moe le o le Hrpp le asonga fuan se i mwai atu nei. A le asa o tu sila ma sautou mai tau i tūlanga e pei ona iai le tu vai o tina i le aso. Misi ako. Leai se avanoa, leai se minute sa faapefea ona latu aveina. I tina o le atunu sa iai le aso mfata sina solo ai le mamalu o tina matamaitai. O le tātou atunu se i whai eiso latu langona e tusa mo latu mana onga. Lei se mea. Ioi, a lea sa iel tina sa tau mawhaiane. Sa tau mawhaiane. Ina ia tuu ina atu. Le maiki ina i whapeo na se i whai sana whaamtalanga i lumo Tuilaepa mai lātou sa solia. Sona solil malai tia whau i le aso. Nā le whaatununga mwhai leo leo. Ave i tua le tina lea. Ave i tua.
Ma o se whanonoanga lana o pali I nei e talano atu. O se whanonoanga tele lana I lo ulava la ngona li nei vai aso atoa Samoa. I tūlanga e pei ona iai le wha moe moe o le Hrpp malo latu te tai le aso. Wa nao mai o ni teufunga la au e te wai. Ia la ngona o le tagata o lo faapefea ona ia nau pea na te uina. Ma ia taofia le paua I ona. Ma o le aunga lea ma le wha moe moe o le aso lea. Samoa o le misterio na Tuilaepa I le aso o te ioe o te totonu e te ioe I ai Samoa ma lau whaafongfonganga. O le misterio lea wha moe moe atoa ia wa ai atu. Atu nu o lo faapefea na tu mai tu o Tuilaepa. Ua faatino e Tuilaepa se wa ainga mo lato. Lea na mafuai o na faatumulia. Le malai tia whau. A o se upu I se anganga atoa mo tina matamaitai o Samoa. O le upu moni Samoa e ta watu le whatu pari e misi atoa. Ona o wha noa no ai rea I le tu vai utina. Pei lava no o taun whai atu tele o taimi. Tina ai. O tau o pae ma auri. O tau o whiangai ngā aina. Ma tong nei o te mama. O tau o I mata. O meu riuri o lato fonga mo mata. O tau tina. Wau lau utu ina I lau. Tina tau ina o toe wha mana tuatu. Wau la o tau ina I lau. Ua pale le tamaitai. Ma o se tala whaasolopito. Mo oil tina Samoa, mo oil tamaitai Samoa. Tu langa e pe ona tu lai mai ai. Lea fionga I le sa whaapito. Lea fionga I afia me na aumi mta afa. Ea vea ma uai tamaitai o tofia. I le tu langa ma le tofi Palemia o lo tātua. Mita tina. E matua mita tina ai whaafitai ai pali nei e tau noa. Ma lea nganga whaaloalo o watu ue. Tūlanga nai lau mai tau I le solo. Ole ioe pali I Samoa I le nei fiafi o lo faapefea ona tātou tali ngā. Tūlanga e pei ona iai. Le faatinoina. E le faigapalota. E le afionga I tamaitai Palemia filfilia o lo tātou atunu umalana kāpeneta. Ia tulunga umai pe ona iai I lo tātou atunu umale malo Samoa. Ua I ufo I le whaamsinonga mahawalunga le whaamsinonga pili e pe ona iai le asolulu. Ia ua salalau le whaamtalanga e pe ona iai. Whalea o ngai nai tūlanga pe ona molitai e le Hrpp le ono tamaitai. O talia. Sa whapena fo I ona talia e le whamasinonga o pili lau whaafonga Samoa. Tūlanga e pe ona iai le whai unga mua le whamasinonga maawulunga. Tūlanga e pe ona whaatino ai. Ia le ono tamaitai. E komisina o faigapalota. Ma o le unga ua mai e le mawhai on tātou toe suia. E le mawhai foi ona toe luina. O le ale I unga ua mai. E ui lava whai mailo ua tali I ana nei e se le ono lea e whai mai ai. I le faapefea o le 5 tasi a ngā I le 10%. Ia o whatu le lo atani. Ia hiso ia o paua mea uo. Ia le whamasinonga a Samoa. Al kako waku o lo faapefea on tātou tali atu iai. O le ala o tātia le unga Samoa ma lau whaafonga. O le unga ioe watalia e ono.
A o lea ono fuai ngumela o tina matamaitai totonu o le Palemene. Te ia uma. Tūlanga e pei ona iai. Ia whamasinonga o le palota o le o whaia nei. Ia manifai ngā palota la Haiti e whapena ona toe tūlai mai. Ona o whamasinonga e pei ona whaia le taimile. Ia ona whatoa. Tō fia lo lea. O se tina e whapena ona maualunga pasene il whaatulanga ina. Ia, ona atoa i leo leono. Ia, tūlanga nai pe ona iai. Ia ma faapefea mai iai le whai unga o le whamasinonga. E to e fo i lava. I le asoiva, ma le whai unga o le whai ngā palota tele le tātou atunu. Tūlai mai, luas fuma leono. Le whātua i le Tautua Samoa uatas. Luas fuma lima. Hrpp. Manino i ole whai unga Samoa. Manino tele. Ai olo tu fesili lo mafau e pei foi ona e fesili mai ia te au pole hati mea utupu. Ia. Ai se alava ua au ngatai le fina ngalo Tuilaepa. Ma le Hrpp e savalivali ese tu file mu ofisa o malo. Ia oe. Ule ofisa. Whapena o na ngai atu. Le afionga i tamaitai Palemia ma le kapeneta mai lato o tatau na faatino. Kiu te mga luenga sa faapefea na tātou si a ao iai. Ma tātou tōwhia i lato ina i faapefea o na tūlai mai. E tautuaina o le tātou atu. O le kalifide munu ngā pari i le kelo singe ngā mai. Ua manino i lau mai tau ma le whaitau. Ele o fia lues Tuilaepa. Ale pia se Tuilaepa lufu luongo i lufu luongo. Eo. Leo lo faapefea mai Tuilaepa a lei unga lea sa faatali iai. Lei unga lea le faamasinonga leo faapefea mai e ono tamaitai. Ma tūlanga i e le whaavae o Samoa e peon tā ua e Tuilaepa. E ono tamaitai. O lea lau o mautinoa e ono tamaitai. Eo. Ai ao ona faatalia. Whai unga o whaamasinonga. Mani whainga palota lait. Po o le al tūlanga o le Tuilaepa. Ai mai tau mai Samoa ma le tau whaamala malama tua papali i o la ngona. O Tuilaepa le o lo taita ia le Hrpp le taimili nei. E fōlinga mai. A whailava e kau uri kirisimasi ma le whai unga o le kausanga le ngei. E le i uma ma maua ni unga o whaamasinonga le nei. E ngofo aku i Tuilaepa i le ofisa o le pana. Ma o le upumoni li nā Samoa i lau whaafonga. E nofo lava. Ea. O le lau te lenga lea o le tau o mai e Tuilaepa o sona la ngona i lau mai tau i le afiafi le nei. I le whātalitalo noanga ma le wale si whasalau o le tātou o tunu lua api. Ea. Tūlanga le nasa o mai tawina. Peita. E ao na tātou fisilingia Samoa e. I lātou na tātou tutofi. E ao na tātou fisilingia le fionga le sa whapito. Ia fia me, Naomi mta afa. Ma le vaenga wha upwhai al fast. Pe Aisea, wa tu ufau ai Tuilaepa li tūlanga lea. Ai Aisea fo i wa mnatua i lātou te savalivali ina ia whaia ni feutanga inga a lea ua manino tūlanga i pe ona mai e le whaamasinonga. Luas fuma le ono, i le luas fuma le lima. Ia, Aisea. Aisea fia me o le asanga whaatali ai le atu. Leu pumoni. E ioe matalitonu papali i malau whaafonga Samoa. E tātou te savalivali uma i le pule le tūlafono. Ia. Fea iai lo soifua, o fea iai lo wola, o fea te anga iai, o fea te savali iai, o au me e whai. E tātou te i lalo uma o le pule le tūlafono. Na o manatu e le te tau i awhia me
le tātou Palemia filifilia ma tātou tofia e maise le whainga malo ale faatuatua i le atua Samoa ua tasi e lātou titoe savalivali ai fua Tuilaepa. Wa foi le ua manino tūlanga e pei ona mai e le whaamasinoka. O le ono e pei ona tāupe ai Tuilaepa ma whapena ona ia tau mo whai ai e mi milo tūlanga uma i le nei vai tau i lau whaafonga ma le tātou mai tau mo whapena ona leido ai po o sasa e pe o sisi fō. E a ngai ele malanga le tātou at nuu malona malo. Se ilonga. E umatulanga o whaamsinonga. O le faigapalota na wai. Le iei tangi e lua sumalivali tonu. O le ofisa o whaamsinonga. Ia. Tulanga le nara. E manino le lei. Ae ua tāle taimi. Ua tāle taimi e te taua i a Tuilaepa o na tūngungu i lunga. Tūle. Tūle official Palemia. Ai mai se i lato uma o lan kāpeneta o lo faapefea. Ona iai matanga nga SSP on tofia iai. A sole. Se wa kaunkou o ese. E la kaunkou sanga ngofo. E la se malo o tou. O le malo Samoa. E iei la ia pari ngai e kalagoako. Leai Samoa atoa. A mata mai lava. I maunga titele. Se yo o lava i se upito i titi. E oi. O malolga. Ala ni mer ngi kupu. Ala sanga faipefea. E oi. Laupu moni wa overle mafufau. Wa overle mafufau o Tuilaepa. Mar Hrpp. Tulanga e pei ona iai. Lona tau ma faipea. E nā te ua le paua i ona lipa. Samoa, wa e whaafafonga i le launga o le centuri whaleanganga. I le nei vasa. Ioi. E pei ona launga i le taitai o le kalesia katolito i Samoa. Ioi. Uputu sa. O le musmusunga le angangan tu inatu ilana au au na he tu inatu ai. Le uputu sao i at Tuilaepa. Whamamai. Angisi upu. Asanga faipefea. Ioi, tate musu e whaamtalafua upu na mai le fufonga o le au na o le tua wa wautou whaafufonga mo u whalongolongo i ai. Manino le lei. Manino le lei. Ele ngata i lea o le aveai. Ioi. O le whiau wha elia sa faapefea na tu ina mai le au na le atua tu ina atu. I le whalongolongo a le lua se fulfa. Po le ovatu. O sui o le Hrpp. Tulanga e pe ona iai. Le tusi atu. Ma le tari atu o Tuilaepa ina ua. Tusi iai le taitai o le kalesia Tuilaepa. Whamawai. Eoi. Ua tele tausanga, tele ngā luenga le lei ua e whaia mo Samoa mo tangata. A ua titau ona e whamawai. Eoi. Felicitas. Eoi, nā titau aveina. Manino le tali e Tuilaepa. Po o ani si whamtalanga. O le pumoni Samoai. Po o ani si whamtalanga e to e lafi ai Tuilaepa i totonu. O le vaenga whaupufai al Hrpp. Se o keofo. E ofo lo uloto. Eoi. I sui awai. O le Hrpp pe a whai lātou te le la lona ina. La ngona ina. Le fe au na umai e le au na le atua. E leai masesi o kou e agavaa. Leai masesi. I le tausangan te nei a o angai mai whasolo mai se ia uma. Ia
tūlanga I pe ona iai le Palemene o le tātua tunu usfuma le ono I lo nofo inga ma le pae inga sfuma le ono sa o tusi ai. I sa o tusinga tūlanga na o mai tauina ai le whaanoa noa o Tuilaepa ina ua savalivali ese le fionga le sa faapito ai mai se le sunga le laudi an malito. Na o tusia lana na o tali tonuina. Na iai le manatu o Tuilaepa I le fionga le sa faapito. E nā te taita ia le Hrpp ma o lesi lea Palemia o Samoa. Leo tau. Leo wakamu. O leo pumbongi. O leo tau. Aisea Tuilaepa e le mita ai. Lona loto. Ua kako whaia kala I le ao atua, mauso atua, I ua a leo so ula. So ula. A whaia umatu lona taimi. Tūlai mai le fionga I le sao faapito. Se o kiofo. O kiofo pe a whai e le mawhai ona whitala I faapea le fina ngalo o Tuilaepa. Ai fōringa mai tūlanga e pe ona iailo na langona Samoa ma la ulava mai tau. Ua mafu ai le nei a fiafi se I tala no atu le mea o leilo loto. E fōringa mai e iai se mea te le lafa. E fōringa mai o lo iai pea se faatonunga malosi I tua atu o Tuilaepa. I tua atu o Tuilaepa. O lea o lo faapea ona sana fi na wai Tuilaepa. Ma faase ina Samoa. Ma lefi anu ese ai lika maloa lea mai nofoa. Ma lefi o ese ai mai latou o lo faapea ona latou. Iai totonu. E iai se mea te le Samoa. O lo faapea ona faafatu ulu I le finangalo o le maloa lea. O lo iai se faatonunga malosi. O lau le nava ai. Ma o lo una tali tonunga Samoa ai. Ma lau faafonga I le nei a fiafi. Sa ta manatu e iai le tofa. Sa ta manatu e iai le fautautanga. Ia Tuilaepa ma le Hrpp. O anga o le talonga. E le faapea o le atu mau o na manu malo pea. O le taimi o le malo ma le taimi o le whaiaina. Sa ta manatu ai o le a malolo le tamali I le tamalo lea. Pete, he leai. E makua misi a koa I lau lava vai. O loo taumu faipea Tuilaepa I tūlanga ina ia faapea ona ia ua pea. Le paua, le pule. E pei ona ia whaana nau ai pea I le tele o taimi ma le tele o tausanga. O lona soifua. Nea sa ia taita I ai lo tātou atu. Ai o ke ofo. O te ofo. I ngei sui o lo I totonu o le Hrpp. Po feo iai le tofa. Feo iai le fautautanga I lātou nei. Na totofi mai e itumalo a sole o mai o. O e whai ngā duenga. O e tautua. Na alo no mātou tō fia auto. O mātou ioe o lo iai le tofa ma le fautautanga. Wa atoa. Tupe le fafao I au tau langona. Ma au tau finangalo. E fau wai le malo. Ala le meleko. Misi ako. Samoa. I le faatinoina. O le sui taitai o le Hrpp. Fontoe I la fo I mai tau I le nei aso. So le. Se o keofo. Ua manino ai I le whaalongolongo o papali. Ai. Tere ki oa a whaiwhainga a Tuilaepa I kongo le Hrpp. Manino le le.
le tioa a faafeingata. Ona o se langona ia Tuilaepa e malolo le tamali. Mafua mai kangakangi. Mafua mai ala kongi. Leai se tu musu. Leai se fato fala inga. O se langona mani manatu lo lato taitai se ngai. Ioi. Ua polonga le atu ue talinga. Se ngai. Tatou malolo ia. Tatou talia. Lupe o maunu i tūlanga e pe o na iai whamasinonga o lo o whai nei. Tātou la whai le taula. La whai. Le malo i awhia me, mai lātou te whaangai o ia le nei taimi. Ai tātou tālia lupe o maunu i tūlanga. Au pue whaingofie. Ioi. Lupe moni Samoa e le tau au ia. Le mātupia, le mānaia. Ioi. Ai ua oso la ngono le au auna. Ona, o lo tātou tuu fesili pea. O lo e fesili ma o fesili. Aisea lava. O sanga koso lolo ai faapene le tātou a mio. Ua toso ai faapene tūlanga ai ua tatau. Ona ngai totonu. Le faigapalota o tātou filfilia. Lātou te whaangai o ia tūlanga e pe ona iaisi o tātou atu. Ai maise le mai tau atu o atu nuu te tele o le lalolangi. Ia mana vasa Pasifika. O le amuni ai se whaamtalanga papali i se tua lalo. I la uafionga i le tamaitai Palemia o Samoa. La uafionga fia me Naomi mata afa malo au va ai mai se le fainga malo u filfilia le faatutua i le atua Samoa potas. Ile anganga fa alo e molita i tuai se tua lalo. Ma o le tua lalo ua fa solo inga au ngata le tapua inga Samoa. Ma o le upumoni la. Ua fa solo ina iai le musua i le tapua inga Samoa. Ma fua Aisea. I le talitonunga o lo ina le tofa, le moe, le fautautanga. Ma nino fo i tūlanga e pei ona faavai ai, la utou vaenga faapefai. Ma ala o le tūla fono, le manino. Aisea lava woutou santu uai ava noa. Ia Tuilaepa mai lātou nei e san no nofo ai pea. I tūlanga e pe ona iei official tātou malo a o lea ua filfilia la ufionga le sao whapito. E a vea ma Palemia filfilia o Samoa. Ia, Aisea. Aisea o le asa tālu ngā ai Samoa. Masana mātou mata atu a lo whapea on whetoso ai pea i sasa e sisifo. Ia. Sa o mātou wolo pea le fua ma whaiwhaiwa o tāpua inga. I la o tautua lalo ia mau pea le tō mai. Ia. Ia o le asanga ma mau i whea. E sea o le asanga ma mau i whea. O le ala whaasolo a fo inga umaku yungi nako. O le ua mātou iloa. O sila Samoa, ua mai moa Samoa. Ua no foilo foi. Ila ngona mafatu o so o se Samoa i totonu mafatu. O lau fionga le tamaitai Palemia filfilia o Samoa. Ua manino tūlanga i pei ona iai le whamasinonga. Ioi. Ua manino le lei i le whaafonga anga Samoa ma la mātou mai tau atu. Manino le lei. Ioi. 2.1, 2.5. Tūlanga whaatemo kalasi ma faigofie. Aisea woutou le toi tā uai le whaamasinonga au maia se polo a inga malosi. Ioi, pe a whai lava,
O lo tau mwhai Tuilaepa tō te whaafsanga I whaatamali. Ei, wauma. Nā sang whaafsanga I kamali I faapefea waila al kapo inga Samoa. Tu sao le whamsnonga. Oi. Au mai se polo inga malosi. Whaonga leo Samoa ina ia ave ese ai. Le ta maloa lea mai nofoa. Mai la tau o lo faapefea na totonu. O nofoa matanga buenga ese. O le malo Samoa. Wa umalo lako kaipi. Oi. Wa umalo lako kaipi. Ma o le tua lalo lena. O le tua lalo lena le au na whaatawa. Ma o la ngona fo I o le to teleo I la tau e whapeo na lango ina. La ngona ma motu ngā awha al tampo ua ai le polango. O leo o whaleo ina o mātu la ngona. Eoi, tui nā tua I sa mātou tatalo, ma sa mātou tua lalo. I la ufionga il tamaitai Palemia filia o Samoa. I le pae inga sfuma le fitu. Eoi, lua afe lua sfuma le tasi se I o atu le lua afe lua sfuma le lima. Tu le mai. Wakale kaimpi. Wakale kaimpi. Wa au ngata. Le tapua inga Samoa lo watu. Eoi. Wa au ngata. Ya Samoa he. Le atunu pele le neia fiafi. O la ngono le au ona. E wha leo ai le ano noai o fesili ai la tau o lo faapefea o na tuu musu mai ma fesili mai mo pari ai pea ona ufa yatu le tari pari la kile iloa a leo le a wha leo o tatu la ngona mea le alo watunu pele le nea fiafi a faifo I ua sala se ngana I lautou whaafonganga o te matua atu ia te oe Samoa. Lafo la ngona o pali I le mohan sau pe a whai e le tusai. Ma lau whaafonga ta pua I le fiafil nei. Ai ona o la ngona o tau le taimi. E tātou te alalanga ai, ma tuu sa o ai o tātou la ngona. Ie o lo faapefea o na ave ie le whaamua la tau te taita ia. I lo tātou atunu o Samoa. Fai mai, nisi, o upu o le launga, ale taitai o le kalesia katolito I Samoa. O le fidi, o le tama, o le maua. Masalo, aiwa iei nisi o le amaua. O nāle, e faia, o na pālea, o le ngo o tulou, Samoa malau whaafonganga. O upu o le alofa. O upu na mori po ai la ngona alofa o le taitai o le kalesia I lana mamoe. O te ofo ma e maofa le loto pe a whai e le I ulutino e le I ulu fatu. I le whaafufonga Tuilaepa ma le Hrpp upu o le alofa. E wha umai se la ngona o pari I le nei e fiafi Samoa e malau whaafonga. O la ngona na. Oi. Ai, tātou te talo pea. Tātou te talo pea I lo tātou tua. Ia mai le file mu I o tau finangalo ma so uloto. A mai le file mu I lo tātou atu. Ai mai se ua ave iai. La o tau whaamua mo tātou tusi iai o tau ao mo ulima. Tātou te taita ia. Ro tātou atu ue pele ia te oe. Pele ia te au. O Samoa. O le penina. O le wasa Pasifika. Ai tātou te whilo ai pea Samoa. Ai malinei tu la fiafi. Ia. Ona. O le fiafi u whapena. Ona whaiwina I fo'i. I le vai aso o launga ngana I totonu a o te aroa. Mo mori ai le nganga whaaftai tele. E le ngata I a onga mawhai a onga ese I totonu o le atunu u atoa. Ia ai mai se fo'i le pito la au a mātua I totonu o maota malawa. Tautuana. Tautuana le tātou ngangana. Ea o lau ngangana e ilo ai oe ma o le Samoa. Ai mai le taimi soi fuia
ma ia manuia lo watu nu pele. Ia iai le file mua le tua. Ia utou lunga Samoa. Na o faapea faile lo loto. I love you, my dear Samoa. And God bless Samoa. Soifua, ma ia manuia.